ບາຍດີເດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຈາກເມືອງຄຳມ່ວນ. ນີ້ເຈີລົງ this is ລົງ. Yeah, hello. See you again. See you again. We met each other since, like, the round New Year in Luang Prabang, right? Yeah, yeah. And that's your birthday too. Yeah, it's my birthday. Yeah. In Luang Prabang. Yeah. Yeah, so enjoy in Luang Prabang. Amazing. ເພາະວ່າອັນ ລາວມາຮັບກົບເນາະ ແລ້ວລາວພາມາກິນອັນ ອາຫານທຸກຄົນ ອາຫານຢູ່ນີ້ເພິ່ນວ່າ best seafood ຄືແບບຊີຟູດທີ່ດີທີ່ສຸດສຳລັບເພິ່ນ ກໍມາ ແລ້ວກໍເຈີກັນຢູ່ຫຼວງພະບາງຫັ້ນແຫຼະ ກົບກໍເວົ້າມື້ກີ້ນີ້ ແລ້ວກໍເຈີກັນຊ່ວງປີໃໝ່ລາວ. ຊີຟູດ ແລ້ວປີ້ງກັນສົດໆເລີຍເດ້ຫອຍ. Long, Long, can you tell me how did you met Georgia? Georgia? Yeah. In Kep. In Kep. In Kep. Yeah. Yeah, she come in for visit in Kep. And then first time I met Georgia in Kep. I met him, yeah, I can go to, like, party for Oh, party. Like this day, like Valentine Day. Because my fans, Yeah. they know Georgia because, like, I make the vlog video with Georgia. Yeah, I see. Yeah. They are more. Oh, yeah. Yeah. And they ask, like, they need to know, like, how we know each other or something, yeah. I met first in Yellow Sun Kep. And Georgia finish in Kep. And go to Vietnam. Oh. Vietnam finish Vietnam, go to Laos. But I don't know Georgia come in Laos. Because I have, it's a 3 day more for my birthday. New Year. I don't plan to go anywhere. Like, oh, okay, go Laos. Okay. Go to Luang Prabang. And I go to Luang Prabang already. Like, I'm a story for, right now I live in Luang Prabang. But Georgia, yeah, I live in too. Oh my God. Oh, yeah. Yeah. So it's like you don't know she will go to Luang Prabang, right? This mean and you don't have plan and you go, okay, it's my birthday. I need to go somewhere, so you use Lao. Yeah. I will explain the Lao. ເອີ ເພິ່ນຫັ້ນເຫັນຈໍເຈຍ ແລະ ຈໍເຈຍມາພັກຢູ່ອັນ ໝ່ອງອັນໂຮສເທວທີ່ອັນກົບຈະພັກຫັ້ນນະ ກົບກຳລັງຈະໄປພັກ ແລະ ລົງນີ້ຮູ້ຈັກເຈົ້າຂອງໂຮສເທວ ແລ້ວເຂົາກໍປາຕີ້ກັນ ເຂົາຮູ້ຈັກກັນຫັ້ນນະ ຮູ້ຈັກກັບຈໍເຈຍ ແລ້ວຈໍເຈຍຊິໄປຫວຽດ ແລ້ວລົງກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ວ່າຈໍເຈຍຊິໄປລາວຊີ້ນະ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າເຫັນຢູ່ໃນສະຕໍຣີກັນ ປະມານນີ້ນີ້ແຫຼະ. ບັງເອີນເນາະ ບັງເອີນ. What you recommend? I buy Lao, I buy Lao. Oh, you bought in Lao? Yeah. ຊື້ຢູ່ລາວຫັ້ນແຫຼະ. ຈານຕົວນ້ອຍ oyster ອັງມາຈານ. ຊີຟູດ ຊີຟູດ ດຽວສົ່ງໃຫ້ຈໍເຈຍເບິ່ງກ່ອນ. ລອງ ລອງ Say hi to Georgia. Yeah, hello, Georgia. How are you? ມາເຫັນຈັ່ງຊີ້ແລ້ວແບບຄິດຮອດຕອນນັ້ນ ຫຼວງພະບາງນະທຸກຄົນ ແບບມັນມ່ວນນະ ແບບທຸກຄົນບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກກັນ ແລ້ວກະໄປຮູ້ຈັກກັນມື້ນັ້ນຫັ້ນແຫຼະ ມື້ທີ່ປາຕີ້ກັນ ກິນເບຍ ກົບກໍມາຈາກຢູໂຣບໃໝ່ໆເດ້ ມ່ວນ. ເວົ້າໄປເວົ້າມາກໍຄິດຮອດຈໍເຈຍຄືກັນເລີຍ. ນີ້ອາຫານມາແລ້ວ. What you order? The fried rice. Fried rice is The shrimp. Crab fried rice. Oh, crab. Crab fried rice. Crab. The shrimp. Shrimp, yeah. ກຸ້ງ ປີ້ງກຸ້ງ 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 ກຸ້ງ is shrimp. Shrimp. Oh, ປີ້ງ is grill. Grill. Oh, ປີ້ງກຸ້ງ ປີ້ງກຸ້ງ ປີ້ງກຸ້ງ. ອັນນີ້ແມ່ນໝູ ໝູເນາະ I said in Lao. Lao, in Lao. ອັນນີ້ແມ່ນໝູຫຼົງ ຫຼົງ friend ຫຼົງ girlfriend. No, just kidding, just kidding. ບໍ່ ອັນນີ້ເໝີຍເນາະທຸກຄົນ. His name is ເໝີຍ. ເໝີຍ. ໂອເຄ thank you. ຂອບຄຸນ. What's this called in In Khmer? Khmer? Yeah, ໃບຊາກະດາມ. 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 ໃບ Bánh sa cá đào. Yeah. Bánh là no way. Bánh sa cá đào. Bánh Bánh sa sa cá đào. Cá đào. Yeah. Bánh sa cá đào. Yeah, bánh sa cá đào. Oh, cá đào is mean cake. Yeah, yeah. Right? Cá đào. No, not cake. Crab. Crab, crab. Crab, crab, crab. Crab, crab. Yeah, crab. What the shrimp? Shrimp. Bông kia. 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 Bông kia. Bông kia. Yeah, bông kia. Bông. Bông kia. Bông kia. I forgot. ເພາະວ່າເວົ້າໄປແລ້ວກໍລືມທຸກຄົນ. ເວົ້າໄປເວົ້າມາກໍລືມ. It's so good. ນີ້ກິນເຂົ້າຜັດ. Good? Yeah, it's good. My favorite, yeah. I will, like, when you eat, you will smell the crab. ທຸກຄົນລືມແປເລີຍນະທຸກຄົນ. ນີ້ເຂົ້າຜັດປູ. ນີ້ກໍລົມກັນວ່າ ລາວ ພາສາກຳປູເຈຍນີ້ເອີ້ນອີ່ຫຍັງ? Sauce, like the seafood. Spicy sauce. Yeah, like, yeah, I like spicy. Because it's from Laos. Yeah, from Laos. I like spicy, man. Yeah, content creator. Like content creator. Oh, yeah. Influencer? Oh, ຢູ່ກັບ influencer. Thank you. ຈະຊີມແຈ່ວຊີຟູດ. This one is good. It's not too sweet. ພໍດີ ແຈ່ວບໍ່ຫວານເກີນໄປ. ແຊບເດ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ oyster. Can you say in Lao? In In Khmer. Khmer. ກຣຸມ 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 yeah. ກຣຸມ yeah. ກຣຸມ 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 ທຸກຄົນ. ກຣຸມ. You say in Lao. ຜັດຫອຍ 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 ຜັດຫອຍ. ແຕ່ຕ່າງປະເທດເຕັມເລີຍເວີຍ. ກິນເຂົ້າທຸກຄົນ. Kampot is like near the sea, right? Yeah. Kampot doesn't have sea. It have river. River. Yeah. In Kep, they have the sea? Sea. Yeah. Oh, the sea. A lot of sea. Kep is close to Vietnam. Yeah, Kep like that, Chiang Mai like that. Yeah. But Kampot, Kampot now. What is it? ໃບຊາກດຳ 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 ເຂົ້າຜັດປູ. ໃບຊາກດຳ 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 ເຂົ້າຜັດປູ. What is that? ບົງເກຍ ບົງເກຍອັງ ບົງເກຍອັງ ບົງເກຍອັງ. What is it? ກຣຸມ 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 ກຣຸມ. Yeah, ກຣຸມ. ປີ້ງກຸ້ງ ປີ້ງກຸ້ງ you say ປີ້ງກຸ້ງ ປີ້ງກຸ້ງ. Yeah, ປີ້ງກຸ້ງ ຜັດຫອຍ. Oh, oyster. Oyster. You can try this one with them and the sauce. Yeah. No, in Lao, in Thai, we put like the chili. Chili? Yeah, like we put like inside too. I love oyster. You know, like I bring Georgia to eat oyster. Yeah, good. Yeah, in Vientiane, and she love it. ກໍພາຈໍເຈຍໄປກິນອັນຫອຍນາງລົມເລີຍ. It's not different. It's not crab or oyster. It's crab or snail. Snail. ອັນນັ້ນຄືຊ່ອງແມ່ນ. ນັ້ນໄງ it's snail. It's type of snail, not type of oyster. Oyster big, big. It's coming. ຜັດຫອຍລົດຊາດສົ້ມ ແຕ່ບໍ່ຫວານ. ລົດຊາດແປກ. This one is sour. Sour. Yeah, a little bit sour. ລົງແລ້ວກະ ອັນ ເຮັດມີຟາມ ມີອາພາດເມັນເນາະ ກົບຖາມເມື່ອກີ້ ກໍເປັນນັກທຸລະກິດຊະ. ແຕ່ວ່າລູກກໍຍັງຄືມີເວລາວ່າງ ກໍຄືຊິແມ່ນພາກົບໄປທ່ຽວລະ. ບັດເຂົາເຈົ້າໄປລາວ ເຮົາກໍພາເຂົາເຈົ້າທ່ຽວ. ລົງ said you are influencer. Yeah. This is make like ລອງໃຫ້ມາ ລອງໃຫ້ມາໄໝ? ກົບຖາມຜູ້ຍິງ ລົງເວົ້າວ່າເປັນ influencer. Is he like making the video? Yeah, making a video. On TikTok? Promote. Promote. Like a promoter. Oh, wow. Like review or something on IG, on Facebook, on TikTok. Yeah, yeah. So that's why she's beautiful. No, because you are influencer, you review everything. So you beautiful. ກໍເວົ້າແລ້ວວ່າ ຫຼົງເວົ້າວ່າຜູ້ຍິງນີ້ເປັນ influencer ແລ້ວກໍວ່າ ໂອ້ ອັນແລກເປັນສະເພາະທີ່ເຈົ້າ thank you ສະເພາະເຈົ້າເປັນ influencer ເຮັດຄລິບ oyster. Smell good. ຫອມເລີຍ. It's kind of sweet. Sweet. You want a beer? You want a beer? What? You want a beer? Beer? Yeah. Yeah, sure. ຖາມວ່າຈະກິນເບຍບໍ່? ໂອເຄ. Oh, so good. Yeah. ໂຄດແຊບ. So good. ຕົວນີ້ The best, like, favorite for me. Yeah, this one is like 10 out of 10. 10 ເຕັມ 10 ເລີຍຕົວນີ້. ໂອ້ ໂຄດແຊບ. It's so good. ມັນແຊບອີ່ຫຼີ. The smell very, like, very good. ໂອ້ ຫອມ ຫອມອີ່ຫຼີ. ຈ້ຳແຈ່ວຊີຟູດພໍດີຄັກເລີຍ. ໂອ້ ລອງ thank you bro, thank you. This is the same. The same. ໂອເຄ ໂອເຄ ຄືກັນນະ. ບາງທີກໍຊິລືມໄປແປອັນ ບາງທີກໍຊິລືມອັນແປພາສາເລີຍເດີທຸກຄົນ. ສະໝອງມັນກໍແຍກພາສາເນາະ ຈັກຊິເວົ້າອັງກິດ ຈັກຊິອັນແປພາສາລາວ. ປຸງກັນສົດໆໄດ້ນີ້. What are you talking? I don't understand, but I have. ນີ້. Did you go to Ho Chi Minh yet? No, never. The best food, like the noodle soup, like Yeah, I know it's pho. The pho, and they have, like, the kind of pho with the noodle, and they put the crab, like this. Yeah. With in the soup. Yeah, because before I'm not go to Vietnam because I'm a lot go to Thailand. Yeah, always go Thailand. I live in Thailand like 2 months. 2 months. Because before I live in Koh Kong, like close to Thailand, like Hat Yai. Hat Yai or Pattaya. Pattaya. Like 2 hours from, like, go to Koh Kong to Pattaya. ອໍ. 2 hours, 3 hours. Yeah. ລົງເວົ້າ ລົງຫວຽດນາມ ລົງຍັງບໍ່ເຄີຍໄປ ສ່ວນຫຼາຍໄປໄທ ພັດທະຍາກັບຫາດໃຫຍ່ ໄປເຮັດທົວກັນປະມານ ແຊບເລີຍ. ໃຜວ່າອາຫານກຳປູເຈຍບໍ່ແຊບ ເຕະປາກເລີຍ ແຊບທຸກຄົນ ແຊບເລີຍ. Mate, you want? No, thank you. Why? Sure. Yes. Welcome to Kep. Welcome to Kep. Right now, Kampot. Oh, it's Kampot. Sorry. Kampot. No, no, no. Ken said, "Welcome to Cambodia." Yeah, yeah. Welcome to Cambodia. Yeah, Cambodia. Yeah, I like this one. Yeah, Cambodia line. Because, like, I try almost all of Cambodian beer every day. ເບຍກຳປູເຈຍ ໂຕນີ້ແຊບ. ຫອຍໂຄດແຊບເລີຍ. The oyster we call ຫອຍ. ຫອຍ. ຫອຍ yeah. ຫອຍໂຄດແຊບ. ໂຄດແຊບ it mean very yummy. ໂຄດ ໂຄດ it mean like very. Very. Yummy ແຊບ C A B. Yeah, ແຊບຫຼາຍໆ. Yeah, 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 ແຊບຫຼາຍໆ ໂຄດແຊບ. ໂອ້ oyster ມາອີກ. ມາເຢາະ ດັກ ດັກໂຕອັນນີ້ນະ. ເບິ່ງຫອຍນາງລົມທຸກຄົນ ຈັກເຂົາເອົາຫຍັງໃສ່ເນາະ ຫອມເລີຍ ຫອມໆ. I love oyster. ກິນຢູ່ລາວຢູ່ໄທກໍຈະເປັນອີກແບບ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນອີກແບບ. ນີ້ຫອມຈຽວນະ ເອົາຫອມຈຽວແທນ. ຄັບ ມັນຕ້ອງເຂົ້າໃສ່. ແລ້ວຕົວນີ້ ໂອເຄ. ໂອເຄ ໂອເຄ. ເຂົ້າຜັດແຊບນະ ເຂົ້າຜັດປູ. ແລ້ວຫອຍນີ້ແຊບ. I like this one. Yeah, perfect. All of them, this one is a good price. Oh, this one is a good price. Yeah, yes, all of them. Salad. ລາຄາດີ. ແລ້ວອັນນີ້ແຊບ. I like this one the most. Like 10 out of 10. Yeah, 10, yeah. Cheers. How do you say cheers in Cambodia? Yeah. ຈົວມວຍ. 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 ຕຳຈອກ. ຕຳຈອກ. Yeah. ຈົວມວຍ. ໂອ້ ແຊບ. ມາທ່ຽວຈັ່ງຊີ້ກໍມີຄວາມສຸກນະ ໄດ້ເຈີໝູ່ໃໝ່ໆ ເຈີນ້ອງຊາຍຈັ່ງຊີ້ ເຂົາກໍຕ້ອນຮັບເປັນຢ່າງດີເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ຂົ້ວໃສ່ໝາກຂາມ ສົມພໍມັນສົ້ມ ມີໝາກຂາມກ່ອນ. ອໍ ກິນອີ່ມແລ້ວທຸກຄົນ ໝົດໄປ 38 ດອນເນາະ. ຫຼົງກັບທີ່ເອົາເງິນຈ່າຍກໍບໍ່ໃຫ້ຈ່າຍນະ ລ້ຽງເນາະ. ດຽວເຮົາຊິໄປລ້ຽງເບຍຫຍັງຄືນ. ນີ້ທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍກັບມາໝ່ອງພັກເນາະ. ເມື່ອກີ້ຫຼົງພາໄປກິນເບຍ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກັບມາໝ່ອງພັກແລ້ວ. ເອົາ ທຸກຄົນ ເມື່ອກີ້ກໍເຂົ້າໄປເບິ່ງຫ້ອງເນາະ ຫ້ອງກໍຖືວ່າໂອເຄເດ້ ສະອາດດີທຸກຄົນ ເປັນຫ້ອງລວມເນາະ. ກົບຊິຂຶ້ນວິດີໂອໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ກົບໄດ້ນອນເບີ 10 ກໍມີລັອກເກີໃຫ້ ລັອກເກີ ແຕ່ວ່າໃສ່ກະເປົາໝົດໃບບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ. ຖືວ່າໂອເຄເລີຍ ມີສະລອຍນ້ຳຢູ່ນີ້. ອັນນີ້ຈະເປັນວຸມພູເຂົາເດ້ຝັ່ງ ຖືວ່າໂອເຄ. ມື້ນີ້ກະນ້ອງຊາຍຫຼົງເນາະ ຫຼົງ ຫຼືວ່າລ່ອງ ຫຼົງນະ ກະໄປຮັບເນາະ ໄປຮັບຢູ່ໃນຄລິບກ່ອນ ແລ້ວກະພາໄປລ້ຽງເຂົ້າຊີຟູດເດີ້ ແລ້ວເຮົາຊິລ້ຽງເບຍຄືນເນາະ. ຖືວ່າກະຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເບິ່ງຈົນຈົບເນາະທຸກຄົນ. ອາຫານຊີຟູດແບບແຊບຫຼາຍ ແລ້ວກະເປັນປະທັບໃຈທີ່ວ່າເຮົາມາຄັ້ງແລກ ແລ້ວກະຄົນກຳປູເຈຍກໍຕ້ອນຮັບເຮົາດີ ພາໄປຮັບ ພາໄປບາ ໄປລ້ຽງເບຍຢູ່ບາແຫຼະ. ປອງໜຶ່ງມານີ້ກໍຊວນກິນເບຍຕໍ່. ເອົາ ດຽວກໍໄປກິນເບຍຕໍ່ກ່ອນທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ້. ບາຍບາຍ.